alustame äkki algusest. Milles? Alustame siis äkki sellises üldises, et milline on Tartu kunstimaastik. Ma olen sellega valmis. Teie roll 80. Lõppu Tartu kunstielus ja kuidas te seda kunstipilti ise loomustaksite just näituspaikade mõttes? Ei mäleta. Esimene, mida ma kindlalt mäletan, on jaanuar 90, kui siis Tartu muuseumis oli minu kogu. Näitus. Ja mis hiljem oli ka... Ja märtsis oli see ka Kudessara ja Kassis. See sama, põhimõtteliselt sama ekspositsioon. See oli Tartuski. Ja seal oli siis üleval kõik need endistest liidu vabariikidest. No tead, mis mul olemas, mis mul tolle ajal nagu olemas olid. Aga siis valgel ajal ja siin valgel televist, ma ei mäleta, mis ta nimi oli. Ave Vaino. Ave Vaino. See oli mingi teine nimi. Sire Kinter oli selle? Ei olnud. Siri oli juba siis iljekas. Sire pidas siis juba iljekalt. Siis 93 algad. Algad oli siis see selles õigli galeriis. Ja siis... Ja see daama oli siis sinni mandias, kelle nimi on praegust ei meenud. Ja nemad siis organiseerisid 93. aasta minu mõne väljakin novembris Mäki Liiduse päevad, millega seoses kunagi hiljem näes suvit. Suvi ütles mulle palvas, et te olete sunnud. Ma vaatan talle üllatunud otsa. No, teil olid ju teie päevad Tartus. Et kui minu päevad tulevad, et siis ma olen ikkagi sunnud juba. Ma lihtsalt selles ongi meie vahe. Et üks saab eluajal oma päevad ja teine saab alles päevas sunna. Ja siis oli nii, et Tartu kõik galeriid oli täis minu kogu olevaid tööd, et siin mandias oli vist see Iljakavakovi üks album, siis Lüütlis oli Vene avangard, siis ülikooli jaamatu kogus oli Eesti kaasaegne kunst, siis Tuvikese kaupluses oli Armeenia ja Läti ja Leedu. Siis oota, mis siis veel oli. Ja kunstnike majas hiljem, sippa hiljem, mitte kohe alguses, oli siis Tartu tõlmatu maal või midagi taadist, kus oli põhiliselt siis tartlased eksponeeritud. Ja sel puhul ilmus ka selline okret
kus oli siis minu autorite mõistlike nimekiri, kes mul tõleks ajaks nagu kogus eksisteerisid. Aga kui te mõtlete 90. Alguse galeriidele, siis... Kuidas? Aga kui te 90. Alguse galeriidele mõtlete, siis kuidas te kirjeldaksite, mis roll oli Illegaardil, mis roll oli Sinimantreal, Rüütli galerii? Et, no, et kui te natuke kirjeldate nende profiile või nende nii-öelda positsiooni kunsti välja, kuidas te neid kirjeldaksite? Ma olen kõige nii... Illekas oli siiski teise järguline galerii. Illegaardis oli, kui oli minu päevas, siis oli Matti Miilius kunstis ja ortograafias selline näitus. Ja... Tartu kunstimuseum, aga Tartu Ülikooli raamatukogu galerii, et mis funktsioon temal oli ja milline, kuidas te seda näituse programmi iseloomustaksite? Minu mõnu jätkab, ma eriti seal ei käinud vaatamas näitusi. Aga miks siis? Kas ta ei tundunud nii oluline teiste kõrval või seal jõmpes näitusprogrammi huvitanud teid otsaselt või miks ta kõrval ei? Ega ma ei mäletud seal olid. Peale selle, mis ma ise olen seal teinud. Kõigepealt see, noh, Eesti kunstide kogus 93. Siis hiljem oli oli kui ma 2003 tegin Läti invasiooni, kus oli noor Läti kunst Ülikooli raamatu kogus. Ja siis 2006 sai organiseeritud koos Kaunase linnakaleristiga Kaunase kunstise päevad. Võib-olla võtame siis edasi, et aga kuidas te legend galerii juurde tööl sattusite ja kuidas see galerii loodi ja miks ja kelle poolt? Noh, lihtsalt õlla aegnev legend galerii omanik Kalev kodu kutsus mind lihtsalt galeristiks. Ja siis ma 96 aastal suhelis läksingi sinna. Ja aegnikult olin seal galeristina kuni juuni 99. Aga tegelikult sai ka veel 2000. Aastatel seal nii mõnegi näituse organiseerisin mina sinna. Aga millest selline nimi legend? Seda tuleb küsida omaniku käest. Aga millest teie töö seal täpselt seisnud, et kas te panite näituse programmi üksi kokku seal või see oli koostuskirja? Üks ikka. Aga mis alustel või millest te lähtusite, et mille järgi te valisite neid näitusi? Mis mulle meeldis tegelikult. Oli ka päevakajalisi asju, näiteks seal sai tehtud ka kalevipaja teemaline näitus. Ma mõtlen seda.
annab selline kuju. See, mis tahtus edas selle teemale ja näitus Kaljuleiva nagu abiga. Ja siis oli meil õnnestus saada kaks kallat mäe maali. Ja siis me tegime nende maalide esitluse ja koos Peter Mõdisti graafika näitusega. See oli vist 97 aasta või 8. Siis oli seal ka veel Eesti graafika, kaasaks Eesti graafika näitus oli seal, mis ei organiseeritud. Tegova näitus oli seal Enn Tegova, üks näitus oli, kus ta avamisel pakkus rahvale piima. Aga millised tollaegsed avamised olid? Et kui te kirjeldate seda, et kas tollaegsed näitust avamised olid millegi poolest teistmoodi kui võib-olla tänapäeval? Iga ei olnud eriti teistmoodi. Mina ei leia, et nad oleksid olnud midagi teistmoodi. Ja siis sai seal ka organiseeritud see Läti fotorealisti Mirvaldus Polisse näitus. Ja 99 sügis ma läksin Illaka galeristiks, kus ma olin kuni 2002 aasta veebruari. Ja Illakas ei tehtud Tarmas Kalve näitus, siis Peeter Lauritsa näitus, Tarmas Volkmani Varto näitus, siis Pärnu põstniku Bruno Sõmeri näitus. Silja Salmistel näitus. Aga miks te otsustasite vahetada ametit? Miks minna legendist Illegaardile? Tegelikult tegame. Ma tegelikult läksin legendist ära selle mõttega, et jääda hoopis Pärnusse. Aga kindla tegi kevadel mulle selle ettepaneku, et ma hakkaks tegema seda näitusi. Ja siis ma andsin nõusoleku ja algasin selline nagu mõte, et paraleelselt. No kahes kohas siis, laata lõnistiks. Muide, vähemalt osa legendi näitusi ja ka Illeka näitusi peaks olema Eesti Kunstnike Liidu mingates aasta raamatutes kirjas. Aga kes teie asemele tuli legendi? Ega siin otseselt ka lõnisti tunnuti. Pärast teda see programm kujunes siis juhuslikult või kas taotlust alusel või kutsuti? Tegelikult ma hakkasin seal kohe kaunis kiiresti uuesti seal tegema. See vahe võibolla oli aasta või mis ma nagu ära olin sealt. Aga kas tollal oli tavaks teha seda taotlustega või kutsetega pigem seda programmi? Kas te kutsusite kunstnike või teie oli ka selline taotlusvoor, kus inimesed said siis aegadele kandideerida? No tegelikult põhiliselt oli ikkagi, oli nii, et mina tegin kunstnikule ettevaneku või siis fotograafile. Aga mille poolest
näiteks erines või kas üldse erines teie suhtumine, et kui te tegite illegaalide näitusi, kas te valisite mingil teisel alusel kunstnike kui see, kui legendi? Ei. Ikka põhimõtteliselt oli see, mis mulle meeldis. See mulle endale meeldis. Ja taga kogu täieneks. Nii et see periood, kui te olite galeristas, see oli teie kogumisele ka selline parem aeg või? Kuidas on see küsimus? Et kas see periood, kui te töötasite galeristina, oli teil kogujama ka väga intensiivne või et see nagu kaasa olulisid selle? Jah. Ei, et ikka ma vist sain enamuselt. Kunstnikud ikka mõned. Ja tollal illegaalide puhul oli tavaline, et kunstnikud jätsid näituse eest ühe töö galeriile. Et kas see siis jäeti teile või see jäeti Sirje Kinterile sinna galerii poole või teile kogus või? Kuidas Sirjele meeldis? Aga kas legendis oli ka selline traditsioon, et kunstnik jätis ühe töö pärast vähemalt? Jah, mõtistik jäiks üks töö ja see läks omanikule mitte mulle. Aga näituse pinnad, kas nad olid olla rendivabad või pidi kunstnik maksma ka näitustöö? Minu tea, minu mõlu jälgi. Pardon. Põllu. Viis midagi. Sõnaga, et oli nii, et põllu oli nõus maksma. Enksil. Ja oli nõus maksma, aga ma sain midagi maha mii. Ja siis see läks nagu selle üli kattaks. Ma tööd võin, ma ei mäleta mitte tööd, ma tast maha miisin. Ja võide põrgu jäi mulle viis lehte võrgu. Ta ise ütles, et kuna ma mitte midagi ei maksnud, võtti, siis saate 10 tõmmisest. Ja ta ainult ma ainult miis. Aga kui tavaline oli, et osteti näitustelt ja kas illegaalne oli? Harve. Ma ei mäleta, et illegaalne oleks midagi ostetud. Aga legendis siiski juhtus. Legendis juhtus. Legendi muud oli ka nii, et ma kaks korda olin sellel mööblimessil. Et ühe sõnaga me saime nõnda sinna missile, et me pinna eest ei maksnud. Ja esimene kord vist ma ei minud ühki tööd esimesel missi ajal. Aga järgmisel korral läksid ikka mitmeki tööd. Seal sai Reti Saksa viitud ja imatil imatit sai viitud ja tegelikult ma arvan, et isegi esimesel puhul sai midagi üks vist üks Aili Vindi töö sai viitud Aili olid need erootilised graafilised lehed väljimas see oli ühesõnaga kaasaks Eesti kusti graafika näitus, aga seal oli Aili Vint oli seal esitlus, siis oli see, Silver Vaht, see Elm, Maier oli. Mis on Elmi eesnimi? Tema oli, siis oli Silvi Liiva. Ja siis sai ka kaks vist Silvi Liiva tööd müüdud sellega. Ja siis, ma
ma ei mäleta, keda on peas, kes seal olid. Aga kui paljud kunstnikud ütlesid ära, kui te kutsusite neid legendi või illegaardi esinema? Või oli see tavaline, et kunstnik ikkagi tuli? Ma ei mäleta seda, et mõni kunstnik, keda ma oleksin kutsunud legendi või illegas esinema, oleks mul ära öelda. Aga kui tavaline oli, et näituste raames toimus veel mingi teissuguseid üritusi, et kas see oli teie eesmärk korraldada ka lisak näitustele veel üritusi kaalides? No, näiteks alguses oli hea Tomingaga tegime sõnakoja, mis oli põhiliselt kirjandusõhtud. See oli legendis siis? Legendis, jah. Ja ilja on ka mingi määral jälkus see ka illekas. Ja näiteks illekas tuli lisaks sellele sõnakojale, et me näiteks näitusavamise puhul keegi intervjueeris kunstnik. Mida millekas või seal ma legendis otsuselt ei teinud. Aga ja siis 2000 ma hakkasin ka Tampere maja juures tegema neid õhtuid. Seal keldris siis või näitusruumis? Keldris. Ja esimene õhtu Tampere majas oli Pauli Kõlmaga ja Vaina Vahing. Ja ma arvan, et kõige, kus ma ise olen olnud, kõige rahva rohkem oli vist Uku Maasiku esimene mälestusõhtu surma puhul. Ma arvan, et see oli vist 2003 või 2002. Ja see oli juba Tamperes? Jaa, see oli Tamperes. Ja teine, mis oli ka hästi palju rahvast, oli Toris Kaleva ja siis selle Toris vestles Fred Jussiga. Aniksalel oli suhteliselt palju, Aniksalel mälestusõhtul oli suhteliselt palju rahvast. Aga viimasel ajal läks Tampere majas ka kuidagi see külastatavus. Langes. On ka vannud õhtud, mis on ainult peale minu ja asjaosaliste, siis paar inimest. Näiteks selline oli Toomas Kalli õhtu. Aga Hannes Valvan ütles selle peale, et sa ei oleks pidanud ütlema Toomas Kalli välja kuulutama, vaid ka Juku Topi või mis ta välju nimi on. See oleks ahtuna pärast kohale tulnud. Aga miks see legendi galerii tegevus lõpetati? Lõppes Endi Lepping. Ma usun, et see oli põhjus. Ja seda ei olnud siis võimalik enam pikendada või leidi, et see ei ole mõistlik enam? Ma usun, et asja oli selles, et ülikool tahtis ka endale galeriid saada. Üks põhjusi. Ja mul on selline tunne, et omanik ei annud lihtsalt seda renti nõus maksma, mida tahtel uue lepingu puhul oleks tahetud. Aga illegaardis, miks näituse tegevus lõpetati? Seal ei ole ju pinda, kus seda teha. Et kohviku peale tungi tõttu siis? Ei, no kui see on, mis ta nüüd on? Künnap. Künnap, jah. Tegi selle uue sise kujunduse. Siis pinda lihtsalt mõtti,
meil ei ole ju, et ei ole aluumi. Ja selle pärast. Aga milline oli külastatavus galeriide puhul? Kas seda oskate öelda? Et kas näiteks, kui te võrdlete illegaardi ja legendi, kas ühel oli näiteks suurem külastatus märgatavad või need olid suhteliselt võrdsed või milles on olnud? Illegas oli rohkem. Ja see on ka illegas oli mäletamatult. Sa läksid näitusele. Kui sa läksid kohvikusse, sa läksid ka näitusele. Aga legend galerii juures oli ka kohvik. Legendil oli kohvik, aga sa ei pida minema näitusele. Sa läksid kohvikusse. Ja kui sa tahtsid näitusele minna, siis läksid näitusele ka. Või läksid ajal näitusele. Üldiselt ega legendis palju tapast ei käinud. Kui asukoht on ideaalne. Aga kuidas te seda küüdgaleriid kirjeldaksite, mis enne selle koha peal oli? Et kellele see oli rohkem suunatud ja mis? See oli kunstiühingu galerii. Teatud kunstiühingu, pagasse galerii. Aga kas te kuidas te kirjeldaksite, kas see oli selline oluline näituse paik, mida inimesed jälgisid või ta oli pigem võib-olla kõrvale jäänud samamoodi, et see oli käidud palju või? Ma arvan, et seda ikka jälgiti. Isegi mina käisin seal. No see ei ole mind. Mitmetel näituste avamistel olid seal. Aga kui te mõtlete Tartu kunsti 90. aastatele, keda te tooksite välja selliste võtmekunstnikena, kes võib-olla olid kümnendil võib-olla kõige tähtsamad või kõige silmapaistvamad teie arvates? 90. No mulle see isiklikult meeldib siit teraka. Siis meeldib mulle siia salmist. Aga võib-olla te oskate midagi veel Sinimandre galerist rääkida, mis oli siit üle tee? Mina ei oskagi. Aga Rüütli galeri ja Obu galeri? Aga Rüütli ja Obu galeri? Kas te nendega olete seotud olnud kuidagi? No Rüütliga ma olin ikka seotud mingi mõda. Abuga mitte nii võtta. Ma tegin seal, kui oli see, noh, Läti kunstini oli seal tahtus, siis sai seal tehtud ühe Läti väga hea kunstniku, Imad Svetsosalsi
väike personaalnäitus. Ta teeb sellised natüürmatte. Väga sõpased natüürmatte ja maastike ka. Nii palju ma olin abuga nagu seotud. Ja siis oli nõnda, et oli ka meil ühine projekt, et abus oli nii abus kui legendis, oli taava raasimeldri näitus. Kus juures mina leian ja mida ei olnud mina väga naidolla leidis, et legendi ekspositsioon oli taava tunduvalt parem kui kogu oma. Aga kui te mõtlete kõigi näituse paikade peale, nii muuseum, kunstimaja, kõik galeriid, näiteks ka Sebra, siis millised näitused teile sellest perioodist, kui te mõtlete 80. lõpust kui tänapäevani? Siis noh, väga Tartu kunsti seisukohad hästi olulised just tunduvad. No selles oli kindlasti, mis mulle väga meeldis, oli Vaavi Jaanovi näitus. Ja siin ma mäletan hästi veel Allaku näitus vanasse kaast. Kus tal oli siis maalid tehtud oma alate graafiliste plaatidega. Graafiliste lehtede plaatidega lõigatud tükkideks. Pantud maali peale. Kus tema koja avasin jälle põdeli seal ja koer siis lipsis avades, läks natukse maha, lipsis väda ja siis oli võimatud temast lahti saada, mõtku hüppas üles nõudis veel Possoni, selle koera nimi. Aga kui kas see oli pigem tavaline või taotu, et näituse paikade eest võeti renti, et kunstnik pidi maksma sellest, et näitusi teha? Ma arvan, et see oli muidugi oli tavaline. Muidugi oli tavaline. Aga kui teie korraldasite Matti Miiluse päevi enda nimelisi, siis... Kuidas? Aga kui te korraldasite enda päevi, enda kunstipäevi ja kas te siis ise pidite maksma renti nende eest või keegi ei toetas teid selle? No olge nii, et see... Taama ajasid lihtsalt vähelda kokku. Lembi Randma. Ha? Lembi Randma või... Kuidas? Kes, keda te mõtlete Taamel? Lähevä. Ha? Olge Lähevä ja siis Siimantse galerist. Nemad kaheki säärasid lihtsalt lähevad kokku. Leisid sponsor, kes sponsoreerisid asja. Ja nii, et meil sai ka isegi avamise puhul püssilõustekime paketi. Aga rääkige äkki natuke ka Ermi näituses. Et teil oli suur kollektsiooni näitus Ermis, selle Eesti Rahva Muuseumi näitusemaks. Ja selle ekspositsiooni tegi Alga, Enrico Tammisti Alga kahekesil tegid selle ja Laapid siis tegi sinna installatsiooni minu liietest ja seina, kus oli ülesõpatud minu vana vist püksid, mingid püksid ja siis mingi mantel ja siis kingad ja ma ei mäleta, mis seal veel olid. Oli selline installatsioon. Ja nii et, ja need läksid kõik muusiumisse. Pärast näitust. Tagasi ma neid ei saanud. Selle, nagu muusiumi poole kuraatud oli asjal Kristjan Taba. Aga siis Enrico ja Holger siis kahekesi panid selle ekspositsiooni kokku.
ja siis vist aasta hiljem oli kunstnike majas Tammihärra Ventsiuse personaalnäitus minu kogust. Äkki räägite natuke kunstikauplusest Huvitesest veel, et kes seda pidas, kus ta asus täpselt ja mis tema tegevus oli? Ta asus kohe tänavas. Ma ei tea, mis seal päevust on. Seal on vist mingi suveniiripood. Hmm? Vist suveniiripood peaks olema. Hmm. Kohe tänavas asus ja pidas seda Tumike ja tema abikosa. Oli see talme kunstnik, vist tekstiili kunstnik või ma ei tea, täpselt ei mäleta. Iga talve, mingi talve kunsti ala oli lõpetanud Erki. Aga kas see nende galerii oli Tartu kunstipildis? Oli ta nagu oluline või ta oli pigem kõrvaline sellisest tähelepanu? Iga ta on, otsuselt iga ta galeriina, ta oli ikka rohkem. Tegelikult, kui ta Parki tänaval oli, siis ta siiski tegi ka nagu personaalnäitusi või selliseid personaalnäitusi. Aga minu mõne järgi poe tänaval, oli ainult see minu kogu see Läti Leetu ja vist Armeenia ja Ukraina. Kui ma täpselt ei mäleta seda, sellest, mõtti viiuse päeval tõltus, seal on kõik kirjas tegelikult. Aga kui te mõtlete 2000. aastate peale, siis mida te välja tooksite olulisena, mis Tartu kunstipildis on sees, et olulisemad näituse paigad muuseumi ja kunstimaja kõrval? Ei tea. Ei oska midagi eriliselt välja tõsta. Aga ma arvan, et siis võib lõpetada praegu. Ma arvan, et siis võib lõpetada. Ta ei tähti teile. Kui mul veel on mingid küsimused, eks ma annan teada. Ei ole see.